Łemkowie to jedna z 4 prawnie uznanych mniejszości etnicznych w Polsce. Przez stulecia zamieszkiwali północne stoki Karpat, zachodnią część Bieszczadów, Beskid Niski oraz Beskid Sądecki. Najdalej na zachód wysunięty cypel ich osadnictwa stanowiła tzw. Ruś Szlachtowska, czyli 4 wioski rozlokowane u podnóża Małych Pienin. Tam też do czasu przymusowych wysiedleń w latach 1944-47 znajdowała się część Polski zwana Łemkowszczyzną. Jej mieszkańcy, podobnie jak większość górali, trudnili się głównie uprawą roli i hodowlą. Dodatkowe dochody czerpali z rzemiosła, a przede wszystkim z pracy w lesie oraz handlu. Należy jednak zaznaczyć, że łemkowska ziemia wydała także szereg wybitnych postaci. Jednym z najwybitniejszych przedstawicieli światowego prymitywizmu w malarstwie był Epifaniusz Drowniak, czyli Nikifor Krynicki, urodzony we Florynce koło Grybowa. Profesor Emilian Czyrniański należał do najwybitniejszych polskich chemików. Był współzałożycielem Polskiej Akademii Umiejętności i rektorem Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pochodzący z tej samej miejscowości, profesor Walery Sas-Jaworski uznawany jest za pioniera polskiej gastrologii. Do najlepiej wykształconych osób swojej epoki w Galicji należał profesor Tytus Myszkowski. Pochodził z osiadłej w pielgrzymce łemkowskiej rodziny szlacheckiej. Obok teologii studiował astronomię, filozofię, języki obce, w tym arabski, żydowski, grecki, syryjski. Kilku Łemków zasiadało na tronach biskupich i arcybiskupich. Sylwester Sembratowicz z Desznicy został nawet kardynałem. Sprawował też funkcję wicemarszałka Sejmu Galicyjskiego oraz był członkiem Austriackiej Izby Panów. Łemkowie jako grupa etnograficzna posiadali wiele swoistych cech kulturowych, które odróżniały ich od sąsiadów. Należeli do kręgu chrześcijaństwa wschodniego. W piśmie posługiwali się cyrylicą, w kontaktach codziennych etnolektem łemkowskim, zaliczanym do grupy języków wschodniosłowiańskich. Interesujący i bogaty był ich folklor, zwłaszcza twórczość ustna, wśród których dominowały pieśni liryczne, obrzędowe, historyczne i ballady. Liczne były też opowieści, bajania snute zimą przy wieczornych domowych pracach. Istotnym elementem samoidentyfikacji był strój. W ubiorze mężczyzn szczególną rolę odgrywała czucha, zarzucany na ramiona płaszcz z samodziałowego brązowego sukna, z dużym, opadającym do połowy pleców kołnierzem, przyozdobionym białymi sznurkami, torokami. Ciekawym składnikiem stroju świątecznego zamężnych kobiet był wielki facelyk, czyli duża, wiązana z tyłu na potylicy chusta, którą na środkowej Łemkowszczyźnie zdobiono rozbudowanymi motywami drzewa życia. Z kolei paradne niewiasty z Komańczy można było rozpoznać po krywulkach, czyli szerokich naszyjnikach wykonywanych z drobnych koralików. Charakterystyczny dla krajobrazu Łemkowszczyzny był typ drewnianych cerkwi. Łemkowskie świątynie miały konstrukcję zrębową, trójdzielną. Charakteryzowały się stopniowaniem wysokości wieżyczek, gdzie najniższa znajdowała się nad prezbiterium, a najwyższa nad babińcem. Wiele tych obiektów zachowało się do dzisiaj, stanowiąc atrakcję turystyczną Beskidu Sądeckiego i Niskiego. O wyjątkowych walorach architektonicznych tych świątyń świadczy wpisane aż 5 z nich w 2013 roku na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Postępujący w XX wieku proces urbanizacji spowodował zanik wielu aspektów tradycyjnej kultury ludowej, także wśród Łemków. Proces naturalnych przemian, ustępowania dnia wczorajszego przed dzisiejszym w sposób nagły, drastyczny przerwały przesiedlenia. Najpierw w ramach traktatów o tzw. wymianie ludności między Polskim Komitetem Wyzwolenia Narodowego a rządem Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej. Około 70-80 tysięcy Łemków przesiedlono w latach 1944-46 na tereny Ukrainy. Pozostałe 10-35 tysięcy deportowano w 1947 roku w ramach tzw. Akcji Wisła na ziemię zachodnie i północne Polski, głównie na Dolny Śląsk i ziemię lubuską, gdzie mieli ulec szybkiej asymilacji. Mija właśnie 75 lat od tamtych wydarzeń. Mimo życia w olbrzymim rozproszeniu, z dala od karpackiej Arkadii, wbrew wszelkim przeciwnościom losu, Łemkowie przetrwali. Chociaż do tej pory nie doczekali się w Polsce ani jednej szkoły, w której uczono by ich języka, ani jednej utrzymywanej przez państwo bądź samorząd instytucji kultury,
z determinacją godną największego szacunku walczą o zachowanie swojej kultury oraz emancypację języka ojczystego. Do najprężniejszych ośrodków ich społeczno-kulturalnej aktywności należy dzisiaj Legnica i działające w tym mieście stowarzyszenie Łemkowski Zespół Pieśni i Tańca Kyczera.